Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku sigi tetap datai becherita enda nemu ke tumu tauka laun tang Aku endang sigi datai merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ngambi ke bisi ke dinga maya ke ngetu gawa tauka maya lepa pengawa pia ku aku. Nyadi penatai aku pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita muling ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat. Kitai sama bela ninga cherita tu leka ka aku naka muling ke agi ka endal iya ngabas panjuk iya ke detan iya dulu suba. Taja pen panjuk nya enda mayuh kira lima mata panjuk nya. Tang meh enda kala lebu iya ke ngabas nya. Sekali tu kenu ko nyau besai agi utai kulih. Nyau rusa. Tang maya nya enti kitai ingat, orang ke ari jauh ke datai ninga rita muling tu balat dalam manjuk dia iya peka nguji kenu ko nya Manang Jaban. Tang utai ke dipeda iya panjuk muling tak bisi nyintak rusa. Kitai bela nemu iya berati ke muling lebuh maya ke ngulih ke rusa ukai tak tumbuk muling enggau sangkuh sumpit iya ukai tak derejang iya keni ke muling munuh nya. Dipeda iya ambih nya tusi lebuh maya iya ke mulai kediri ke rumah. Tang bekeni ku iya nusi nadai meh orang pechaya laban orang meda pendiau muling. Kati ku kitai nyebut tek gentung. Gentung pandak tak nak berubah ga pendiau muling tu nya. Orang ke rebak iya enda sigi nya udah besai kering sigat gamal bala sida lumas sida serumah iya ku aku tu iya ke rebak iya sida nyipa bungin enggau saga. Orang rumah bukai mayuh merebak iya endang sigi udah besai kering magang. Tang iya nya ke bangat tak enda nemu tuai ba umur meh iya nya kira serebak enggau sida iya. Tang pendiau enda nitih ke umur iya nya nya laban tudah ke pandak perut gentung jai enda kitai perut gentung ne iya ke pandak. Nyadi kenu ko maya nya nadai siko orang pechaya ke utai ke tusi manang jaban. Leka ke nya kapa ngingat ke nya agi nadai orang pechaya ke nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida muling ke serumah. Endang baka ke ngelama tu, tak enggai badu-badu mindah kin kia begayap ke indu ba rumah sengiang. Kitai nemu muling tu lama udah enda enggau sida iya. Dumuk sida iya meh muling tu. Tang muling bangat laban iya nemu iya diri empu ke enda depalik ke orang kin kitu. Enda iya. Begaut ne ka enggau. Tu nya udah lama amat pengudah iya ke bisi ngayan-ngayan kediri ba manyi suba. Kenu ko cherita tang manyi lalu enda nemu dini asal menua muling sapa muling ke datai ngayap iya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita muling tu ka ga enggau sida debai kin baru. Nyadi muling tu ka enggau endang baka selama derandau orang enda lama dasuh orang pulai ngeh nya meh gaya iya. Nyadi nama deh laban manyi ke endang sigi nganti muling ke sigat suba tang ke datai nya nyau muling anak gini datai kia. Nadai tang taja pa enda jai jako tang diburu iya pulai nadai ngawa pia deh ku iya. Nyadi nyau kepuas puas kenu ko cherita. Sida tu tadi ke balat enda begayap ke bang diri lalu ga enda jadi neh. Tak mindah kin kitu mindah kin kitu. Nyadi nyau kepuas manyi tu tadi meda muling ke sigat gamal. Iya ke datai ngagai iya suba tak nadai datai ngabas iya udah lama amat. Dia meh iya tadi lalu betanya enggau. Kengka bala indu sida serumah nya. Mayuh indu sida serumah ba rumah Sengiang nya. Bala sida Sulah, sida Semalau, sida Teraju, Sebai, sida Siti. Tanya iya magang. Nama bisi kita kala dabas orang ke nama Muling? Pia deh ko. Manyi nyo enda puas ati meh tudah. Meda nya ke nadai datai belama. Nya. Kati ku enda nanya deh. Iya nya utai buah ati iya. Utai ke kingin ke iya. Iya nadai mulia nyekala datai ngagai kami kitu. Nang sigi bisi ke bala iya ke sigi selalu kitu. Hahai wai. Pia deh ku sida iya. Iga ga te nanya ke mulia gamal ke baka nya pendiau ke baka perentung. Sema datai kitu nadai meh kami nya. Ibuh ke iya. Pia deh ko bala sida. Suleh. Kenu ko cherita. Nyadi ukai muling anak gini ku aku ai. Ati nya enda meh aku nanya ke iya. Bisi muling siku da. Nama iya sama tang gamal enda ke nya. Angka nya ke bisi datai ngagai kita. Pia deh ko manyi. Eh. Nadai nemu muling ke bukai iya ke temu sigi anak gini nya perentung nya. Nadai kami buah ke nya deh. Sema datai deburu meh iya. Enda lah nyu ngachau orang bukai ke sigi amat ka datai kitai kitu iya ke sigi kedeka kitai. Udah bisi ungkup magang kami tu. Pia deh ko bala sida semalau dia ga nyaut manyi. Meda baka nya. Senang mimit ati tudah manyi. Angka amat sigi nadai datai agi. Angka menua ke amat kelalu jauh. Pia deka ati manyi ti semak tu enda patut enda datai. Ti nadai datai ngagai sida nya nadai ngawa. Anang datai ngagai sida lalu ditangkap sida dia. Nadai penyadi mah aku ke sigi bisi pengerindu ngagai iya. Lalu enda jadi enggau iya enti baka nya. Pia deka runding manyi nya. Nyadi iya enda nemu ni bagi muling nya. Laban muling nya sigat dipeda iya. Muling anak gini nya tak perentung sigi ukai nya deh. Nyadi kenu ko cherita sida iya udah ke puas ke berandau ke utai ke baka nya amat nadai enggau. Nyadi nyau ke puas suah sida tudah ke iya kenu ko. Sekali tu. Kia baru sida tu tadi. Nyadi muling tu madah kediri enda enggau ga sekali tu. Suba enggau muling nya debai sida belama tang sekali tu muling anak gini enggai enggau. Nyadi bala sida tu tadi angka bisi selama tu enti sida nurun kia tumu sida nurun. Nyadi tu nyau laun kenu ko sida ke datai kia. Nyadi maya sida ke datai ke uhh mansang ngagai rumah sengiang kia nya meh mayuh ukai ukai bujang rumah manjang nya aja orang rumah umping nya bujang dia bisi enggau. Iya ke nadai ungkup ba bukai ko ku tu enggau ngagai rumah sengiang laban dia ke mayuh agi indu dara. Sida tu ngenatai kediri kia. Nyadi muling anak gini debai meh nya. Kira bai baka kesempun sida iya. Tang sekali tu iya madah diri enggai enda aku enggau. Pia deh ko iya. Nyadi kebuah iya enda enggau sekali tu laban iya endang ka ngabas manyi nya baru ngena muka karung iya baka ke udah deh. Tang sekali aja iya semina udah mantai kediri ngagai manyi nya. Kitai tu lalu bedau nemu sapa enda muling anak gini nya. Nyadi ketemu kitai iya nya muling anak gini laban dua iku tu ke nadai anak suba. Tang ila meh kitai nemu empai nemu sapa amat. Enti nitih ke ba tu iya ka datai baru ngagai manyi sekali tu ka muka karung iya ka ngayan kediri baru. Nya, nya reti iya ukai anak gini ke bendar leh enti enti nitih ke iya ba tu. Iya da pansik-pansik aku nya. Nyadi kenu ko Muling da bai sida enggai enggau laban iya ka nitih dudi kediri aja lalu muka karung iya baru. Nya dia kitai nemu. Nemu kitai enti udah ba utai ke begitu. Nyadi kenu ko cherita bala ke bukai mansang baru nitih ke. Endang orang ke tuju sida ngelama tu. Nyadi muling iya ke anak gini meh ku kitai nya muling anak gini iya ke gentung perut iya ke pandak enta dei laun nurun. Iya madah ke empu enda enggau gali ruai nyaga ruai tang udah sida nya ngelebus magang dia meh muling anak gini nya tadi iya ke kumbai orang perentung lalu mupuk nurun bejalai kediri aja. Nyadi ba rantau jalai kenu ko cherita laban iya ke dudi ari orang dia meh iya nya tadi tak ninga bisi orang bekedumu enda nemu nya sapa orang ke bekedumu nya tadi. Dedinga muling mansang ngagai rumah Sengiang kia ke nya iya ga tunga kia jalai nya deh kati ku enda mansang kia. Nyadi muling ngira nya bala sida serumah iya ke begulai enggau rumah umping udah ke mupuk dulu tadi angka sida nya ngetu dia pia ku muling. Muling ka nentu ke nya amat sida iya. Muling lalu nyubok belubah-lubah. Tak subok muling. Sekali mia meda nya ukai bala sida serumah iya tauka orang rumah umping ke ka ngayap ngagai rumah sengeng. Tang tuju nya sama kia. Pendiau orang nya da peda iya endang belanjang, endang bebaik ke terabai, endang bebaik ke sangkuh, bebaik ke ilang. Apu. Pia deh ko Muling. Salah tu. Andi beketu kada anak munsuh ka ngalah ke rumah sida sengiang tu. Pia deh ko. Muling bejako dalam ati iya laban iya ke kediri aja. Nya nyadi kenu ko cherita Muling tu tadi lalu mupuk bejalai belubah-lubah nuju bala orang nya. Bisi ke nya ke ngempat lima iko sida nya. Tang enti nitih ke tu ukai orang ka ngayau. Ngalah ke rumah iya tubuh beketu nadai mayuh. Bisi nya meh ambih mayuh lima iko sida nya peda iya. Nyadi iya lalu mupuk bejalai belubah-lubah nuju ngagai sida nya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh iya menyau semak enggau sida nya laban muling tu orang kelia taja penurun ngayap. Bisi meh bebaik ke duko tang sangkuh sigi enda ngemai. Duku sigi ba ngemai orang kelia tu laban nya endang baka utai ke enda tau leka duku tu. Nyadi bayak ke dek ngiga paku tubo da bai betangkin beduku tang sangkuh enda ngemai. Nyadi muling tu pia mega laban ke ka nurun ngayap ngabas manyi baru sekali tu. Ku jaku ka ngabas manyi ngena muka karung iya nya meh. Tang iya sigi empai muka karung lebuh maya iya ke. Ba rantau jalai nyu ka ngayap baru iya ka muka pia deka muling tu. Nyadi iya nya tadi meda orang nya tak bisi bekedumu nganti nya deh. Angka nya ka nganti maya ke betul kini endur sida nya ka ngipa orang ke bisi nurun ke baruh kini tauka nurun bejalai kediri. Angka baka nya pengawa sida tu. Tang muling tu sigi enda nemu tang nya sigi munsuh. Ngayau ngalah ke rumah sigi enda laban tubuh nya mimit. Nyadi muling lalu nyubuk berubah-ubah. Nyadi kenu ko cherita, iya meh muling datai ba semak sida dia. Muling lalu nyanggil. Kenu ko nya, tak nyanggil muling pia deh ko muling. Nyadi bala sida kelima iko ke bebai ke terabai bebai ke ilang sangkuh enta deh lalu tekenyit. Ninga muling tak nyanggil semak sida iya. Enda entu bangat jauh nya ari rumah. Sida sengiang deh. Ya. Sigi ka ngipa orang bisi bira nama ka mandi ka bekenya kini orang tu. Angka ke ngipa lemai bekenya deh. Nyadi ninga muling nya tak nyanggil sida lalu tekenyit. Tekenyit kenu ko sida lalu malik ngagai muling kia. Muling tak nadai nunjuk ke mua takut meda sida lima ke malik kia. Anang ga ka takut, nyau majak mansang ngagai tengah sida iya. Nyadi sida nya tadi meda Muling enta majak mansang. Nadai meh sida takut ke Muling laban pendiau Muling tak pandai perut ke gentung. Ki spe pia deh ko sida nya. Enda temu nama sida tu. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita. Iya meh Muling datai ba sida iya dia. Enda, sida lalu mantap muling nya laban ke siku aja pendiau ke nya. Kira ka de penyati sida iya deh ka de tanya amat-amat sapa enggau kira ka bekenya kini sida ngereja ke muling tu. Laban meda nya tak siko iya ga pandak nyamai enda nangkap nya pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita enda alu dipantap. Alu tangkap sida lima nya. Sida lima ke nyu bela bepegai siko megai jari sepiak siko megai kaki sepiak nya. Nyadi siko sida iya ga lima iko. Nyadi empat iko, siko kaki sepiak, siko kaki sepiak, siko jari sepiak, siko jari sepiak. Siko nya tan undi muling tak ngechuh ngechuh ke muling nanya. Tak berani dik. Mansang ngagai kami kitu neh. Gamal ke pendiau baka dik tu. Tu ngai nyadi enda dibunuh kitai unggal akih pia deka orang nya. Enti tu enda dibunuh iya madah ke orang ke rumah agi temu orang pengawa kitai tu enda mujur lah ila. Nyadi tu mesti ka dibunuh. Pia deh ku sida iya. Nyadi Muling ninga sida nyebut ka munuh mimit nadai Muling ati gamal Muling puchat kelat nadai. Tak baka nya Muling. Semina Muling madah anang asal nya meh enggau pangan diri. Nama penyalah aku teka berandau-berandau manah pia deh ku Muling. Nyadi kenu ku cherita. Kasih enda pendiau ke beli-beli baka tu. Nama iya enda ngelala kitai tu sigi ka munuh sida ke ditu. Pia deh ko. Sida lima nya tadi deh bejako enggau pangan diri. Nyadi taja pun sida jako munyi nya muling nadai nunjuk ka ati takut. Nyadi kenu ku cherita. Anang tu lama ngayam tu. Enda alah legi. Nyu nyerauh dinga orang rumah kitai. Pia deh ko sida iya ati orang ari rumah ninga kitai endang sigi degagai dipesaup ke orang anang ngayam endang. Pia deh ko siko ari bala sida dia nyadi kenu ko cherita dia meh iya ke siko nya tadi lalu iya ke nuchuk nuchuk iya nya tadi deh lalu ka mantap iya enggau duko kenu ko. Laban dua iko ke megai kaki, dua iko megai jari enda nerebah ke muling tadi. Enda nerebah. Dia meh siko nya tadi lalu ka nguji mantap. Lalu dikedal ke muling jari iya ke dipegai dua iko tadi. Peda dua iko lalu ngena siko ari bala sida iya. Deh ukai kedal nya satup ke baka nya. Enda alah pasung muling tu nya. Penegal muling nya tadi. Nyadi kenu ku cherita. Nyau pedih agi ati iya ke mantap entadi deh. Meda ku jaku ka mantap orang ke bangat perentung meh nya. Enda tang sida tu enda nemu nya ke perentung tang perut nya gentung gamal nya pandak. Dia iya pedih ati meda tang enda ulih nyu kaban iya kena. Kaban iya ke kena pantap tang nadai daya tang lemi laban iya endang sigi pantap bunuh deh. Udah kena nya. Nyadi iya lalu ka ngulang baru. Muling tadi lalu ngesai ke orang ke ba kaki iya diketik ke iya. Iya ke ba jari ke sepiak ketik ke iya. Iya pa lalu nangkap duko siko nya. Kenu ko nya. Nyadi tangkap iya duko siko nya tadi tadu mal ke ngagai orang nya empu. Nyadi udah dua siko kena bunuh iya. Nyadi sida tiga iya ke agi nya tadi. Kenu ko cherita, lalu ka nguji ngelaban iya. Meda kaban dua iko nya udah rebah, siko laban kaban sida empu, tang memuling enda alah laban sida iya bekenya. Nyamai muling enda manjung muling utai ke bekenya deh ngelaban sida nya tadi. Kenu ko cherita, nyadi udah nya tadi muling ke nemu ke sida lima iko ba rantau jalai nya. Empai datai ba rumah sida Sengiang. Ku jaku Muling tu tadi ka ngayap manyi. Udah nya endur iya ka muka karung iya ka betemu enggau manyi kenu ko. Tang melaban ke nya udah belaban enggau munsuh nya tadi. Iya enda muka karung nya. Enggai ke temu orang meh sapa ke ngelaban munsuh. Iya lalu ngenatai kediri ngena gamal Muling iya nya empu gamal Muling ke perentung nya. Nyadi kenu ko cherita, bala sida iya ke datai ngagai rumah Sengiang tadi empai ngayap ora laban hari nya ke agi tumu, agi berandau ba ruai. Tang enda lama Muling lalu nyenguk berandau enggau sida iya dia ba tuai rumah ba ruai tuai rumah Sengiang. Apuh dek entara unggal Muling, nama madah diri enda enggau tadi deh. Nama tu nyau datai ke. Neh. Enggai ne bai seretai tadi. Berani ke dek kediri. Pia deh ko sida iya bejako enggau Muling. Ih nama utai ke ketakut. Pia deh ko Muling. Mati nadai mengawa pendiau ke baka aku tu. Ka enda enggau kita kitu, ka ngabas kita kitu ke. Pia deh ko Muling. Enda buka kanu Muling tu agi ngena gamal perentung iya nya. Kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh chukup maya sida lalu nuju ngagai ngediri empu magang. Nyadi manyi enda endang orang bukai kiya enggai meh manyi nya ngerandau manah. Sigi dasuh pulai laban keran ka nganti Muling ke sigat. Nyau berunding perentung tadi deh muling perentung udah orang bukai tama magang ngagai ngesida iya. Kasih mih iya bangat te enda datai enda dabas ngelama tu. Pia deh ku ati muling hah kada orang ke nadai. Dia meh muling tu tadi lalu muka karung tinggal ke ba penyurai ba pangkat kayu sida deruai de penyurai kaki lima dia. Kenu ko cherita iya laban kasih enggai ke enggai ke manyi kelalu tusah ati nganti iya bangat nadai datai. Kada ke udah datai dia abah aja meh pia deh ko iya. Udah nya baru iya tama ngagai manyi. Nya kenu ko cherita. Angka sigi amat nganti manyi. Empai entu datai Muling tadi nya. Iya penyudah duduk merap siko nya. Nangkap jari siko nya kenu. Nyau enggau sabak-sabak madah ke nama kebuah nya nadai kitu kumbai ku badu ingat ke aku mede kumbai ku nyu ke bukai mede angka bisi orang bukai temu. Ngelama nya nganti dek datai lalu enda datai. Pia deh ko. Manyi tadi enggau sabak-sabak merap tudah Muling. Muling ke sigat tu. Dini menua dek ke bangat jauh bangat enda ulih ngenatai ke empu kitu. Pia deh ko. Nya. Eh. Mayuh pengawa debai apai. Ari nya aku tu tadi tak nadai entu hari tang tu nyu laban ati ke nyu enda tan. Ngena nyu datai ga kitu agi meh pengawa enda nemu ambih. Pia deh ko Muling. Kami bisi pengawa. Bukai nya kita aja bisi pengawa. Ila kena kasih kami nganti ngelama nya. Pia ga ko Manyi bejako. Kenu ko cherita. Nyadi nemu meh kitai nama utai ke kereja pengawa gaga seduai dia laban. Nyu tetenguk nyu lelengau ke pangan diri. Tawas ari kenu ko cherita empai entu nyengala tawas muling tu tadi lalu madah diri ka pansut laban kira iya bedini hari sigi endur orang mulai kediri nya mansut kediri enggai ga bangat kalau laun kenu ko tang manyi madah ke ngetan ke anang kuai. Ila lama baru dek enda datai. Pia ko agi ka berandau enggau dek. Pia dek ko manyi. Nyadi kenu ko cherita. Sida iya ke ari bilik bukai tadi nya udah pansut magang laban chukup maya pansut. Nyadi sida tu ngiga perentung nya muling meh nya muling ke perentung. Dek giga sida ba ruai. Enda patut selama tu udah bisi ba ruai tu nganti kitai nama iya tu bulih sekali tu. Pia deh ko sida iya ngiga iya nya metang nadai dep peda deh. Selama tu udah garing garing nganti da ruai dia tang sekali tu nadai ba ruai. Nyadi kenu ko cherita laban nya kedini hari dia meh siko ari bala sida nya tadi lalu pansut ke tanyu angka nyeka ke mi. Dia meh sida iya meda muling iya tak. Bisi nyandih ba pangkat kayu penyurai dia. Apu. Dia tu dek pia. Pia dek ko sida iya. Ko iya ke siko tadi. Nanya Muling. Tang Muling ke ditanya sida nya lalu enda nyaut. Nya. Ndai nama gaga dia tinduk dia. Nama enda gali deruai deh. Pia ga ko. Au lumas. Lumas ke nanya iya nya. Kenu ko. Nama te nyandih ba pangkat kayu nya dia. Pia ko Lumas. Enda ge iya nyaut. Meda nya te enda nyaut. Lumas lalu nauih iya. Enda engkebut. Meda nya enda engkebut. Apu amat jenak akih tu tinduk ditu deh. Pia deh ko Lumas bejaku kediri. Iya enda ati nyaut. Enda. Nama tu enda ngerak enda ngangkat ke nya tenegu ke nya aja. Meda muling nya tak nyandih ba pangkat kayu. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke ngayap ari bukai enti tadi. Bela ngenatai kediri ngagai ruai tuai rumah nya magang-magang. Iya mudah datai dia kenu ko cherita. Sida iya ka nganti hari ke terang endur ka mulai kediri laban hari agi malam enggai nyadi pulai enda entu dep peda. Tang udah nganti dia sekali meh sida iya meda orang laki ke pansut. Ari bilik manyi. Nyu chukup enda lah tan ke manyi agi meh nya. Nyu ke semak ka tawas endal. Peda sida amat siga. Laki ke datai dulu suba kena dikelala sida enda temu ari ni. Nya sida iya nyu beterangap meda penyigat enggau pengering orang laki nya apu. Pia deh ku sida iya. Patut manyi nya digayap bala bukai ke ngelama tu. Tak nadai kala. Lama orang dia. Nya orang ke sigi selalu ngundang iya. Amat siga. Gamal iya ga kering. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi orang nya tadi tak enda nuduk diri ba sida deruai dia. Lebuh maya ke pansut ari bilik sida manyi. Orang nya terus pansut ke tanyu deh. Nyadi pansut iya ke tanyu tadi tak nuju pangkat kayu dia. Enda senang ati ga bala sida tu tadi meda ata nuju pangkat kayu kia. Nyadi kenu ko cherita lalu dititih ke sida lumas. Ka ka meda kini pemulai iya. Tang meh sida lumas maya ke ka meda kini pemulai lalu enda tepeda kini pemulai. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Perentung ke nyadih tinduk nyadih ba pangkat kayu tadi lalu angkat nyadi orang laki ke dipeda sida gamal ke sigap nya tadi tak narai dipeda agi nya. Nya perentung pan lalu ngerandau sida kiya. Apu pia deka lumas amat jenak dek tinduk dia tadi akih akih muling. Tinduk ba pangkat kayu dia lapa denggai gali deruai ditu deh. Eh mayuh nyamuk ba ruai enta deh. Pia deh ko perentung perentung muling nya deh. Nya ku enggai dia nyamai ditu te nyandih ditu. Pia deh ko iya nadai nyamuk ditu. Ha nyadi kenu ko cherita enda patut deruai mayuh nyamuk. Deh tanyu nadai nyamuk. Amat pia ku Muling laban ribut ditu balat deruai ukai nya bisi ribut deh. Pia deh ko Muling. Oh amat ga munyi ku dek nya. Pia deh ko. Nyadi hari nya udah kerebak tawas nang dia meh sida iya orang laki ke ari rumah Umping enggau rumah Banyang tadi lalu mulai kediri. Kenu ko cherita. Laban hari ke nya udah tawas. Maya sida ke pulai, empai entu jauh enda udah meleka ari rumah Sengiang. Dia meh sida iya bisi meda munsuh tak lima iko. Nyau garing-garing bangkai sida lima nya mati enda jauh ari rumah sida Sengiang. Dia meh sida lalu tekenyit kenu ko. Apuh. Sapa meh ke bepantap enggau munsuh tu, munuh munsuh tu. Nasib amat nya. Tak mati ditu. Enti nadai orang ngelaban iya sida tu tentu tu datai ke rumah tauka ngipa kitai ka mulai kediri. Pia deh ko bala sida iya. Tu nasib udah laban orang. Sapa anak ngelaban tu. Amat nal. Pia deh ko perentung muling tadi. Sapa anak ngelaban orang tu neh. Ba di enti tak. Maya aku ke kediri aja sida tu te meda aku, aku ke nitih kita dudi nya. Mati aku laban orang tu. Neh. Tang sapa ke munuh sida tu nama pala enda da bai deh. Pala enda da pumpung. Pia ke ko sida iya. Hii. Nya meh. Tu sapa enda. Enti tu madah ke sida tu bebunuh sida iya empu enda patut ga. Tang enti tu kitai ditu ngelaban kitai orang rumah Sengiang tauka ari rumah bukai enda patut ga pala nya tinggal ke dia. Pia ku sida iya. Sapa ngereja tu munsuh tu. Pia ku sida. Nyadi laban bala sida ke mayuh tadi nyu berebut sida ka ngempu pala nya. Kenu ko cherita nya. Laban duku munsuh nya sigi bisi ke dia, sida iya pan bisi ngemai duku. Nyadi kenu ko nyadi bala sida lalu bepumpung kepala laban nya ka lima iko aja. Lima igi kepala iya. Nyadi enda chukup nya dibagi sida iya. Sida ga mayuh. Kenu ko cherita. Tang bala sida ke bebaik ke pala bala ngemai magang, Muling sigi enda enda ngemai nya. Hii ko Muling. Nasib amat. Enda tekena ke aku kediri. Enti tekena ke bala kita ke mayuh nya mansang ke begi, angka ulih laban kita. Kati ke enti aku ke kediri aja, betul amat ga nya. Aku ke kitu kemari, nasib nya enda betemu enggau aku. Angka nya udah ngelebus aku. Pia deh ko Muling. Nya, Muling Perentung nya nya. Kenu ko cherita, Muling pan. Enggau sida mulai kediri. Pisit enda muling nya sebana enti iya kediri aja mati mih laban nya. Pia deh ko minta dinga sida nya nya. Nyadi enda sida nemu muling nya meh ke ngelaban nya tadi. Muling nadai madah ke nya. Muling lalu enggau sida iya mulai kediri kenu ko nya. Nyadi sida iya sama pulai ngagai nuju rumah diri empu. Nyadi pia mega, dua igi pala nya debai orang ke ba Rumah Umping, nyadi tiga igi kenu ko cherita debai sida ke ba Rumah Banjang nya. Nyadi orang ke ngemai nya iya ke ba Rumah Banjang nya kenu ko Lumas nyipa enggau Bungin. Nyadi Saga enda ngemai. Nyadi dua igi debai orang ke ba Rumah Umping Agat enggau Kitang ngemai nya. Nyadi pia mega dua iku Ilup enggau Juta enda ngemai nya. Nya sida ke ngemai pala enti kitai ngingat ke iya. Nyadi pia mega Muling nya tadi enda nya jauh enggai nyadi iya ngerebut nya. Ti ngemai nya nemu mura nya ukai dengah iya laban pendiau ukai nya baka orang enda patut iya tebunuh ke nya. Pia deh ko ari nya nadai meh iya enda deh palik ke orang. Nya. Nyadi sida ke pulai ngayap nyu bulih pala dini enda gaga orang ke rumah lalu manjung sida tu tadi laban ngemai pala neh manjung apa ukai nya dengah sida iya. Kati ku enggau utai ke bulih pala manjung meh kitai ne pia iya. Au sida tu pulai ngagai rumah sida iya empu. Pala iya ke ba rumah Umping bai sida ngagai rumah Umping. Iya ke debai pulai ngagai rumah Bajang bai pulai kin nyadi bela manjung meh nya. Kenu ku cherita gaga ku utai ulih. Nya murang ke derumah nyambut utai ulih sida mansang mansang ngayap pulai ngemai pala. Nasib amat. Enti enda pia bisi kitai tu dengah munsuh nya pia deh ko. Nyadi kenu ko nya meh munsuh ka ngipa orang kayau anak ngagai menua sida kia ukai nuju rumah sengiang aja. Ni utai ke temu sida orang bejalai kediri nang sigi dipa orang tu magang tang enda mujur. Kenu ko cherita, orang ke mujur nya tak muling ke mujur munuh. Tang muling enda ngaku, enda madah diri nya dibunuh iya. Kenu ko nya, jam kitai ke nyau madah kitai. Au, chukup jam kitai. Nyadi peninga cherita muling ba tusun ke lima leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke enam dinga kitai baru aaa nganti maya bisi hari au. Nyadi sehari tu angka lemai agi aku natai ke siti siti ke ditu. Nyadi baka nya mega nyu lusa kini baru iya datai baru cherita tu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nyadi ni maya kitai nemu sapa muling tu ke bendar iya. Semina kitai diatu nemu muling anak gini enggau mula. Tang kitai enda nemu muling tu. Amat nya dipeda anak gini enggau mula tang sapa iya ila meh kitai nemu au nyadi nya aja sabar nganti iya madah kitai. Terima kasih peninga.